mace su se igrale sa loptom. Vidjele su leptira i gledale su kako on leti. Pas i zec su uzeli loptu koje su mace ostavile i počeli su se igrati s loptom. Mace su bile tužne jer su se i one htjele igrati. Pas i zec kažu da se i oni mogu igrati s njima. Zeko je išao u kućicu da se spremio za putovanje. Došao je na sjeverni pol i počele su padati pahuljice, pa mu je bilo jako zime i natrag se vratio doma. I doma se dalje nastavio igrati. Mačak je išao u središte grada. Nije znao hoće li ići u šumu ili grad. Odlučio je ići u šumu. Cura je došla do njega i rekla mu da će uskoro mrak i da se mora vratiti kući. Mačak je bio nepristojan i nije ju poslušao. Pao je mrak i mačak se jako prestrašio. Mačak je napao tornado i onda je tornado jako pojačao i odbacio mačka. Dva prijatelja su došli prijatelju u posjet s raketom na mjesec. Kad su došli tamo su počeli padati meteori. Svi su se preplašili i mislili su da je to vatromet. Došao je tata i pozvao ih je unutra da ne gledaju meteore. Unutra su igrali nogomet. Sin je zabio gol i rekao je baš je dobro na mjesecu. Zmaj pitao ko će igrati Pingvin Minecraft. Pingvin ko se može. Zajedno ide do Zmajeve kuće ko se igraju. Do sve veliki gusta i sve imena čisto. Te je pozvao Pingvine na rođendan. Dobio je tortu i puhnuo svećice. Te za mulka je boje igru je Roblox. Puhnuo svećice i auto je pobrao tortu za drugi rođendan. Astronaut je išao na put. Htio putovati u svemiru. Došao je u svemir i vidio je lunac. Lunac je pitao astronauta da budu prijatelji. Astronaut je rekao da može. Onda su zajedno putovali u svemir. Dvije mačkice se srele u gradu. Pokraj njih dođe njegov prijatelj i pita ih će li hoće ići na kavu. Došli se na kavu i jako im je bilo lijepo. Jedan je slučajno brojliju kavu. Jaj, to ne bilo baš lijepo. Obrisali su kavu i odlučili se ići doma.